Tulai hi hmun tikim ah siseh, kan Laimi sung khalah siseh, a kaileng ṭha lo thleng ṭul, a thin a ṭha lo thleng ṭul ti hi a tam zet ih curuangah khavek dinhmun kan thlen hlanah khavek thlen ṭul lo dingin kan ralrin thiamnak dingah nitin kan zun thawhmi kha kan cek, kan fimkhur deuh ke, kan cek deuh ke. A cang kan zun hi kan rinhlel deuh, a ṭha lo deuh tiin kan rinhlel sile cu khuat, plastic khuat a var tein malte kan khawl ding ih ni 7 sung hrawng kan cek ding. Zing kan thawh tinte in kan zun kha khuat thiang tein kan khawl ding ih kar khat sung kan zoh hnik ding. Cu a rong kan zun kan khawlmi kha a rong kan zoh ding ih himi zuk ih kan hmuhmi vekin malte eng nawn zik deuh in a thiang a si le cu phan ding a um lo, kan zun a ṭha tinak a si. Tidai kan in tam ih kan kaileng khal a ṭha tinak a si. Asinain kan zun kha tidai vek rori ih a var tuk khal le kha a ṭha lo, ti kan in tam leh lutuk tinak a si. Nan zun nan khawlmi nan zohmi kha hitivek zuk ih nan hmuhmi vekin aihre a tak deuh, a eng deuh a si le cu tidai nan in mal tuk tinak a si. Tidai nan in mal tuk ih nan kaileng kha a buai deuh tinak a si. Curuangah ti tampi nan in ṭul. Le kan zun hi ni 7 sung kan khawlmi ah tu ih zuk ih kan hmuhmi vekin lingmaw yawng zikte vekin a um a si le cu tidai kan in mal tuk, kan taksa ah tidai a sam tuk ruangah kan kaileng a buai ih kan thinlam tiangin buainak a thleng zo tinak a si ih a ni yawng kat warning in pe zo, warning in pe tinak a si ih kan zamrang tein kan thin kha check up thei sehla a ṭha ding. Nan zun nan khawlmi kha paiyawng deuh nawn maw, sen deuh nawn maw vekin a um a si le cu nan zun ah kha thisen a tel tinak a si ih cumi cu nan kaileng ah lungto um a si lo le nan kaileng ah a bawk a um tinak pakhatkhat kha a si thei ih ni 7 sung nan khawlmi ah cuvekin a um ringring a si le cu siavuan hnenah kha zamrang tein feh awla check upnak tuah zaang aw. Coca-Cola vek colour in a um ih ni 7 sung tiang khati vekin a um a si le cu na thin kha hna a ṭuan nawn lo tinak, hna a ṭuan vak nawn lo tinak kha a si ih emergency a si, zamrang tein sizung ah siavuan hnenah na piah ṭul. Nan zun kha a var deuh nawn vek maw, a hnai vek deuh nawn in a um a si le cu nan zun kong ah a hnai um, zun kong lam buainak maw a si lo le nan kaileng ah lungto um tinak a si. Nan zun nan khawlmi kha nan zoh ding ih bial vekin a phul tete a suak thei a si le cu nan kaileng kha hna a ṭuan ṭha thei lo ih nan thil eimi protein pawl kha zun ah a feh tinak kha a si. Curuangah sizung ah check up nan feh zangzang a ṭul.